Avelin, janpha, sunpha, chule nikho pha, Christa jal a kasopite ho jouse, hiche hi ni nunung lam toh kisam kai Bible thutep guilhung, nitin hamsetna soh jing kitahlangna channel ahi. Tunia hiche video ve jouse, mi vangpha ihiuve, ajeh chu hitobang phat pha hi koima jousen amu jou lou ahi, achaichan ven. Tunia ina seikhom diu Bible chang deilhen chu ahile, Matthew bung 18 chang 3. Ajah uva atahbeh a kaseipeh nahiuve, nangho nakile hei jouva chapang neocha toh nabah kit lou uleh, iti nama jongle vanlenggam nalut lou ding u ahi. Ina ngaito diu chu ahile, ibola vangam lutna dia chapang toh ibah u ngai hintem? Chapang ho khu chonpha le thengtah hiu ham? Ahipoi, ahin chapang ho vang khu alungtheng uvin, asuhkhel, abolkhel u akiphoh thei in, akihil thei in, akisudih thei in, chule kikhelna anei thei un, akhangtou thei uve. Dongnom anei jing un, aban ahol hol thei un, hetna lama adangchah jing uvin. Ahile masang chun hou lamkai le Pharisee ho loi chu Pathen hetna sangtah nei, houin kai pontho tah, taona man pontho tah, Bible sim pontho tah, chule tahsa lama vet dia chamkim sel ahi vang un, amahon amaho hetna le tahsan dan bou adih in akoi un. Hitoh kitoh lou jouse chu adihlou le alem in alam un. Lhagao lama adangchah tapouvin, aban ahol be tapouvin, suhdih thei le pho thei, hil thei in aum tapouve. Hiti jeh chun Pathen ana doudal un, Pathen gaosapna achang bouve. Tunia eiho jong chapang ho banga Pathen thutah hol jing le hol jing a, lhagao a dangchah jinga i um lou leu, thutah ijah pah lou diu, ihet lou diu, chule Pathen nung ijui thei lou diu ahi. Ajeh chu Pathen in mihemte suhthengna dinga thutah tampi eihung seipeh be nalai diu ahi. John bung 16 chang 12, 13 na, najah uva sei ding tampi kanei jin, ahinlah nanghon tutadin nadol jou pouve. Ahin atahbeh lhagao chu ahung teng, amacham chama thu seilouva, ajah chacha asei ding, kitahna lampi jenga napuihui jouva ahung lhung ding ho, thil ho geiya naseipeh diu ahi. Thuphon bung 14, chang 6 chang 7 na. Vanlaijol a vantil chomkhat lenglele kamun, ama chun, leiset chung cheng chitin namtin phungtin paotin paotang le mitin mitang henga phonjel ding tonsot kipana thupha aneije, aman ogeng tah in aseijin, Pathen ging unlang aloupina vahchoi jun, ijeh inem itile aman thu atanna ding phat ahung lhung tai. Van le leiset, twikhanglen le twisamphong jouse asempa chu chibai un, ati. Revelation bung 2 chang 7 na, angaina ding na neiyan houbung ho henga lhagao thusei hi ngaihen, galjouva chu Pathen hahpon sunga keh hin thingga chu neh dia kape ding ahi. John bung 10 chang 17, kakelngoi ten ka-o gin ajaovin, ken jong amaho kahen, amahon eijui jui. John bung 17 chang 17. Atah chun amaho hi suthengin, nathu hi atah chu ahi. Pakai Jesun seinom tampi anei ho hi ipi thu hitantem, chule ibola eiseipeh nom u hintem? Thutanna ahung lhun teng, tonsot kipana thupha hung kisamphong gei ding hi itobang hitantem? Ibola Pakai Jesun houbung ho henga lhagao thusei ding ho chu nakhang nei chan in ingai teitei nadiuva eitep u ahidem? Pathen kelngoi nou ho chu eiho mitmu a kilom tahtah ho ahipoi, Pathen ogin ja a anungjui ho bou hiding ahi. Pathen in ni nunung lam a hi itobang huhhingna natoh anei em? Guhthima gucha banga mihem chapa ahung ding chu ipi ti namu diu ham? Chule Pathen kelngoi nou ihi theina diuva, ipi ti nungah miching nga ho banga ikigot diu ham ti thutep um ho henom jousen kikhopkhomna group a kichensetna ihung jil thei diu ahi. Anoiya description le comment a link a kon ihin join thei u ahi. Kahin seive nom chu ahile hiche channel hi nitin hamsetna le Pathen thu hung ki update jing ding ahin, phachom isah uleh subscribe uvin, iloi ipa, insung mi, ingailut chacha ho jong ana share uvin. Pathen in eimapui jing tauhen. Amen. Look, everything is destroyed. Oh my God. Oh my God. Max, keep going, keep going. Oh shit. Oh shit. We are getting out of here. Shit! Run, run, run! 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 Ada tiang na ni pa ka tu ya. Vai, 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 vai.